menggunakan, ya, kendaraan itu di segmentasi city car, ya, city car, rasanya Baleno memiliki kemampuan atau memiliki daya jual.